Daluyon! Napalabas, napanda Helen iti ospital, apaman anaamwanda tinapasama kanila kay Mindo. Hinasarita ni Helen ni Marcela, ket dita, impek sa tibaket ti amin asakit tinahim na, ket dinakamat na pa'y akagura na ni Andro. Gapota da pa kay naigan na itinapasama ken ni Mindo. Iti sabali abangir, insingasing ni Torko akasayaatan no kadwaan na ni Andrew nga amo na iti panangipatungpal daytoy iti panggep na iti ayan na lugar. Banag nga inanugutan met ni Andrew. Kabayatan na, simmarong karmanen ni Loretta iti ospital. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Diyos ko, sapay la kumata sumaya at matanti ka sa saad ni Tata Mindo. Sapay la kuma, tamalasatan na tinapasamak kan ko ana. Ngamin, kaasim. Ne, aday tagaya man ni Nana Marcela. Naibag nga orasyon, Nana Marcela. Anya ter aramidam ditoy. Saan da ka kasapulan ditoy, Loretta? Nana Marcela. Nangagmutimbagak, Loretta. Saan da ka akasapulan dito ospital? Isa pang maasim. Pumanaw kan bayat amalapdak pa'y tibagik. Nana Marcela, Pangaasim kuma, Loretta. Di mun urayan ang makaaramidak pa'y itimay kaniwas. Pumanaw kan sakbay ang makaisawang ak iti saan mo ang magustuhan. Nagatang konti aga sa kasapulan. Agsubli ako dito nagtospital. Nasken ang maipan ko adagos dito. Ha? Ni Loretta mat dito rumor ito ospital. Loretta? Matay. Ha? Apay akas na tilangan. Anya tinapasamak. Ha? Loretta? Anya tinapasamak. Apay ngagsangit kamatan. Awan, Mateo. Sige, mapanakon. Mabitlaing, Loretta. Mabitlaing. Mateo. Ibagam kanyak no anya tinapasamak. Saan akas na tijar mo na awan ti dakas ang napasamak? Pangaasim ko ma, Loretta. Ibagam kanyak no anya tinapasamak. Tapno amok no anya taramida. Itay payadi ka makaid na balasang ko. Padpadaan am tiya awag kan ni Loretta. Jack ilibak, Mama Helen. Kaya't ko amaamuan no anyan ti mapaspasamak iji ospital. Vanessa, di kagdanag. Amangan numadamdamalaan. Umawagan tay chay. Mama Helen. Amok amadanagan ka unay, kat maawatak dayta. Ngam panagkunak, saan arumbang nga ipamaysam ti atensyon mo iti panagdandanag mo. Jack namin maliklikan. Nang runakat. Kat... Kat, anya? Apay di mo ituloy ti kayat mo nga iba ka. Awan, Mama Helen. Lipata mo day jay. Agyaman nanang. Tay manugot kang agsarita ta dito chapel to hospital. Anya nga minti ibagam kanyak, Mateo. Apay nga inawis nak dito eh. Apaman anaitod mo iti nurse ti impagatang dangaagas. Nanang, apay mo't apinapan... Pangaasim, Mateo. Saan mo nga ituloy nga ibagatay ta? Diyak kayat apagsaritaan. Nanang. Uray italaang adelikado pa ilaang ti kasasaad ti amam. Pangaasim ta ipangagbo kumadagiti kayat ko amapasamak. Anya? Amin nga da pa kainaigan ti asino man amakagapo iti napasamak iti amam. Diyak kayat amak kita. Nanang. Nalawag ka di dayta, anak ko. Ngam nanang, makipag... Nalawag ka di ti imbagak, Mateo. Oro-orayak ti sungbat mo, Mateo. Nalawag ka di.
Uwan. Uwan, nanang. Nasaya at no kasta. Agyaman ang anak ko. Naisagana kung dagiti makan nga imutem iti isa sarungkar mo iti ospital, anak ko. Agyaman ak nanang. Sigurado ka sa pulan da Mateo dagitaw. Magastusan da ngamin. No pasig aginatang ti kanan da ospital. Sigurado da ita, Manuel. Kasano nga rod nanang? Mapana kaon? Sige, aganad ka, anak ko. Nanang. Sana balit sana ka marigatan na mapan ijay. Tado ti maluganan at tricycle na mapan ijay ospital. Pudno da ita. Makaamukan amang ibagakan ni Marcela nga adaas asikaswag, anak ko. Iso asa anak ang makapan ita ije ospital. Itatada kantor ko. Nasken na matungpalan ti plano. Wan, boss. Katagyaman ak. Ta imanugot ka iti singasing ko akadoen ka iti panggap mo. Naamiris mo at dapuntom iti singasing mo. Iso ngay manugot aktor ko. Boss, bilibak mo't kan ka. Nanusam tag na iti daytoy ang nagbasit asilid. Apapaabangan da iti daytoy lugar. Apay adito iti pagnanaidan, boss, ha? Turko, saan adito iti sigud ngayan ko? Ha? Agnanaidang iti kang runaan a hotel iti daytoy a lugar. Apay nga rod adito iti address nga inted mo kanya, boss. Imakarak lang ditoy, idi pinagparang ko kadagiti na amok iti daytoy a lugar, apim manawakon. Anya? Dayta ti agpwesto. Ngimkit di. Masikuran ako niti may sapay lang nga aldaw a kaaddak ditoy. Iso akayat kon a mairing pas adagos ti panggep ko. Sige, boss. Ibagam kanya kita. Nung anya tinabukil mo a plano. Kalpasan na, ipatong paltan, adagos. Apay nga inaramid ni Nana Marcela ti kasta. Diyak matam mo, Vanessa. Diyak ka mo no apay. Nagsakit tinakam ko. Ngam awan tinaaramidak no di ti pimanaw. Amo ka din ni Mateo da ita napasamak. Diyak la kuman ibagakan ko na. Ngam idi pumanaw akon ija ospital. Nagsabat kami. Kapilitan nga imbagak ta jakmat na ilimod kan kuana ti panagsangit ko. Ididamo. Siyak ti kayat ni Nana Marcela alumiklik kadakwada. Ngam ita, karaman ka pa yan. Vanessa? Panagkunak. Ti atap na ani Andro ti makagapo. No apay anapasamak ti kasjay ka ni Tata Mindo ti rason. Ha? Di mat imbaga na amis mo ka ni Mama Helen? Ni Andro ti pabasulon na itinapasamak ka ni Tata Mindo. Iso a panagkunak kat day tati rason, Loretta. Dayjay ti ibagbagakan ka tao, Turko. Boss, duwala ang tibatigard na. Sigun iti panang palpaliw ko kuana. Talaga laad dua akanayon ti kakuyog na. Uray sa dino ti papanan na. Dua laeng ti kanayon na kadwa na. Kasta gayam, Turko, kabalan ta kadingay patungpal ti plano. Apay kit dinasaan, boss. Kasta ti kayat ko kun ka, Turko. Kanayon ka a positibo. Rumbang lang, boss. Tapno ka na yun abaligitan niya man na plano. Saan ka di? Husto ka? Oh, agtignay ka nga roden. Ha? Boss? Apay kita naktikas ta. Agtignay kan kunak. Masken atira emon tapno malpasan. Boss, nalipatan sa matan. Kaitudtudum laeng kanyak ti target ta. Jak payaan mo, titagduma aganwat na. Iso ama baling ka di. Ore ikan naglangit ti may sangal daw. Ikarik, maadal kon ti amin may papankin ko na. Kat may patongpal kon ti kayat mo ama pasamak. Nay, si kaamot gayam, Helen. Umay ka, sumrek ka. Agyaman na solidad.
Ala, agtugaw ka, Helen. Agyaman akmanan. Anya ti kayat mo nga isaganak para ken ka. Ay nasaanen, di kan agtaktak. Awan anyaman na. Kan may sanab sugak pay, iso di kan agtaktak. Ala, sikat ti makaam mo. Anya ti gagaram. Patsyak ana patag ti gagaram. Iso nga imay ka. Agpay suday ta solidad. Iso adumngag ka. Jakmat ayunan ti kasjengar aramiden ni Nanang. Amom dayta, Manuel. Maawatak Mateo. Ang man niya nga rod nga narigat mo't ano tubngaram kit din ni Nana Marcela. Amangan na kumaro pa iti amin. Nangro na kat saan pa ilaan na talgad ti kasasad ni Tata Mindaw. Dayta nga rod ti pampanunotat. Manuel, jak kayat nga dadaga sa mapasama kiti inak. Aywan, makain-ina na kadimot lang ni Nana Marcela dito ospital. Wen, yamam mo kasaan niya omdas ti panaginanana ditoy. Nukas ta nga rod, baybay amlatan. Ammo tayo amin no kasano ti panangipatag na iti amam. Iso adi na mapanawan dito ospital. Oy, Manuel. Iso ati may singasing ko. Kasayatan no si kati agina na no adagundaway mo. Narigat namin nagidgiddan kayo latan nga dito ospital. Talaga kastamot lang ti panggap ko, Manuel. Siyak laang yun ti mga sikaso iti dadduma pa akasapulan iti panak ospital ni Tatang. Iti kasta, awan ti masayang akan ito. Panagkunak, Helen. Kasayaatan no ilawlawag mo kadakwada. No apay akas jay ita ni Marcela. Saan asinsinan ti pagdaldalanan na ita? Maawatak dayta solidad. Maasya naklaeng kadakwada. Nangruna ka ni Vanessa. Maawatam mo't siguro no apay. Wen, Helen. Uray no di munda kamaten. Amuklatan no apay. Siyak da apektado iti mapaspasamak. Mapampanunod ko pa ikit din nga ibagatag paiso. Adakan ka dayta, Helen. Awan mo't tidakas na. No bilang ta ibagamon ti agpaiso ka ni Vanessa kat. Karbangam dayta. Ay, solidad. Kan awan mo ten ti rason. Tapno ilimod mo pa'y ti ammom. Saan ka di? Sa bagay, ang agurayak iti napinta sa gundaway solidad. Iti kasta, maibagak iti nasaya at ti amin. Anya nga itor ko. Umdas mo't siguro ti gundaway a panangadal mo iti amin. Wen, boss. Umdasin na talaga. Masayat nga rod no kasta. Kaya't kung aminin ti agsubli di lugar tayo. Di kagdanag, boss. Matungpal na ita. Mabiitan. Siguradum asaan ka nga agmintis, Torko. Amumat no kasano kapatag da ito nga aramiden ta. Wen ka di, boss. Alang arudan. Nasken nga ipatungpal mo ti amin. Iti kasta. Mairing pasmeten ti makagapo. No apay nga data ditoy. Naggapo kayo ka di ospital, Mama Helen? Saan balasang ko? Napanakijayan ni Solidad. At ang amin nagsaritaan mi. Kasta ka di? Wen balasang ko ngam di kagdanag. Mamati aka sumaya at ti kasasaad ni Mindo iti ospital. Sapay la kumatakasta, Mama Helen. Kaya't mo ka di takuyugan ka iti ospital, Vanessa. Ha? Ang saan ka ngagpakpakita ka ni Marcela. Taamangan no pabainan na kamot akas iti napasamak ka ni Loretta. Kasi tinakunakan ka, Vanessa. Awatan tayo laang ti mapaspasamak ita. Ikan tayo iti gundaway ni Marcela. Tapno maamiris na asaan arumbang dararamidan na. Apay nga minakalata nagbalinakas dyan ni Nana Marcela, Mama Helen. Vanessa, balasang ko. Namin anon nga imbagakan ka no anya ti posible arason. Kat no ulit-ulitek nga ibagakan ka, si kamot laang ti masakitan.
Iso asaan ta ko man na pagsaritaan dayta. Ti kasayaatan nga aramidan ta, agkararag ta, para itinadaras a panagimbag ni Mindo. Naisaganam ka din amin nakasapulan, Turko. Wen boss, arigladon ti amin. Isuati ka kumagdanag. Apaman ang mapapatay mo na diyata. Sigurado ang nalakan tulangan ang maguyugoy ko nagiti puyot na ako mapangkanya. Mas tawak iti dayta, boss. Apay asaan adag iti kakatuwak ti aramatem no adda ti kayat mo nga ramidan. Sikamat, Turko. Saan mo't nga iti kasta? Ngayong kasayatan mo't lang no sabali a grupo ti aramatag. Ti bilinag. Iti kasta, awan ti rumso aparikot. Boss, dito yan, ti pangiparadaki ti logan. Sigurado ka dito. Medyo adayo pa dito iti pangipatong palam iti plano Boss, kasayaatan mo't lang ti kastoy. Adayo ti ayan ti logan, tapno saan amadlaw ti anyaman na panggap. Sabagay, Kasano nga rod, boss? Panawan ka pa dito. Saklatan ti saan? mapad. Sumuro ta. Kayat ko amay matangan ti amin. Agbaligi nga ta ni Turko, iti kayat na nga aramiden, gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, si Marongkar ni Loreta iti ospital, ngem kastauna iti pandakaklat ti balasang, ken nasaktan da ito'y, apaman a pinapanaw ni Bakit Marcela. Awan nga ron tinaaramid ti balasang, no saan at tinagsangsangit. Kabayatan na, kinasarita mo't ni Mateo ti inana maipapan, iti panang pabain da ito'y ken ni Loreta. Ngem kinuna ti Bakit, asaan kuman asideran ni Mateo ti inaramid na. No di ket agtung palatan da ito'y, iti kayat na. Nang runa, ket delikado pay lang, ti sasaaden nila kay Mindo. Ti sabali abangir, nagtignay meten da Turko ken Andro. Tap no may patungpal na ti panggep tinaud-udi. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo, anapaulwan. Daluyon! Boss, dito yan ti pangiparadaki ti logan. Sigurado ka dito Medyo adayo pa dito iti panangipatungpalam iti plano Boss, kasayaatan mo't laeng ti kastoy. Adayo ti ayan ti logan, tapno saan amadlaw ti anyaman na panggap. Sabagay. Kasano nga rod, boss? Panawan ka dito. Saklatan. Saan, Dorko? Sumuro takmet. Kayat ko amay matangan ti amin. Ngam, boss, delikado da ito. Amang ano adda makasipot kanyak teramida. Nalawag ti imbagakan ka saan ka di. Sumuro tak. Kayat ko amay matangan ti amin. Boss. Ala, nagtignay tan. Itikasta. May patungpaltan ti amin. Ket makasublitan ije lugar tayo. Agpada ta nga awan basol na, Vanessa. Iso akasayatan siguro no saan ta nga isukot ti sigudan a kinasingad ta kadakwada. Loretta, Nangrunakan ka. Ngamin, awan mo ti pakainaigam ka ni Manong Andrew? No siyak siguro, mabalin. Takabsat ko mismo ni Manong Andrew. Angam no siga, anya kumangay ti pakainaigam kan kuana. jak kayat atog ngaran ti kayat ni Nana Marcela. Nang runa ket kasjay ti pagdaldalanan da ita. Vanessa? Iso a panagkunak, urayak latan ti kanito a sumaya at ti kasasaad ni Tata Mindo. Kalpasan na, di tanton a makisarita ak ni Nana Marcela. Sabagay. Amangan no napunas ton ti anyaman as sakit tinakam ni Nana Marcela no naimbag ton ni Tata Mindo. Kasta tinamnama at Loretta. Kat sapay lakuma, ta sa anak ama paay. Tay giant ti target tator ko. Nakatakter iti tira sa tinakalabalay na. Nalawaga makitak babayan iti largabista. When, boss? Makitakmat babaan iti telescopic rifle ko. Sigurado mo iti nagbaitan nagiti mata na ti mapuntam. Tapno sigurado. Matungpal, boss.
Sigurado da ito ngayon. Tudas itanday tagatao. Mas sigurado kasaanan ang makalisipay. Sigurado da ito, boss. Tira ikon. Naudatalan ang kakaribusan dagiti tao na. Boss, oh my God. Nasken na pumanaw tan iti dito lugar. Nasken na makasublitan ni Jayan tinang panawan ta iti lugar. Kartingan, boss! Talaga ka di mo kaya't timangan, Nanang? Sa anak ang mabisin, Mateo. Ngam, Nanang, anya laang ti pamigsam ngay no kanayon ka akasta. Amangan na niya ti mapasamakan ka. Di na ko mapagdanagan, Mateo. Basta agtungtungpal ka iti ibagbagak. Siguradong agbalinak anatalgan. Awan ti dakas ang mapasamak kanyak. Nanang, Basta ti kayat ko, anak ko. Agimbag ti amam. Maikat ko man ti balay iti bagina. Kat agsublin ti puot na. Nanang, agbalin tayo kumaanatib ka. Nangro na tako na ti doktor. Saan? Diyak kayat nga agsao ka iti kasta, Mateo. Nanang, Diyak lakit di itulok nga dadakas ang mapasabak iti amam. Diyak kayat ang mapukaw ko ti amam. Saan, anak ko? Di ka manan makaidna, Manuel. Pampanunutom ka di manan ti kasasaad ti ama ti gayem mo. Saan ka maliklikan na panunutan day Nanang? Masyana ka talaga kada Mateo. Anak ko, kararaglaang ti mabalin tayo nga itulong kadakwada ita. Nangruna kat awan mo ti mabalinan tayo. Nanang, Naimbag ko ma, no adda tayo iti puder ta iso. Makunak nga da maaramidan tayo. Ngamawan tayo iti puder, anak ko. Iso nga awan apulos ti mabalinan tayo. Maipapan iti napasamak. ti pampanunutak Nanang. Naigagara nga ta, dagiti nang nagtayo idi akanalbo. Tapno agparang lang anayaw awan na balat ti sinagrap ni Tata Mindaw. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Mampanunutak namin. No naiyaw awan ko maabala ti naitamakan ko na. Apay nga iti barukong tinapuntaan. Ha? Iso pa nagkunak. Naigagara ti napasamak Nanang. Kasta ti atap ko. Pangasim, Loretta, Saan mo kumaabaybay anti kayam mo? Saan to ang mapasamak dayta, Nana Helen? Ikarik. Oh, agyamanak. Naimbaglakit din ta kanayon nga da ka iti sibay ti kayam mo balasang ko. Iti kaano man, Nana. Jack tupulos baybayan ni Vanessa. Da kami tinakuykuyog manipod ubing kami. Natibkaran ti pondasyon ti panaggayami. Saanan abasta marpuog ti uray anya akita ti panubok. Ay, Loretta. Isu nga uray kabsat ko ni Manong Andrew. Ad-adda nga isakit ko ni Vanessa, Nana Helen. Dayta ti agpaiso. Abe, nagpartak ti panagpataray mo itilugan to. Anya ti mapaspasamakan ka. Boss, ang damang susurot ka na ta. Diyos kay, huwag nagpaisa. Sino da kita? Diyak ka mo, boss. Ngam posible adag iti tao ti pinapatay ta. Kasano ang nasurutan data? Diyak pa yan mo, boss. Basta tinapatag kita, kat makadayo ta. Saan arumbag ang makamatan ta? Heh, isungag plastar ka na yung bag, boss. Kumpad ka na yung bag. Tapos yung kuntilugan. Diyak itulok ang makamatan ta, boss. Sana po, boss. Awan sa mo ti tao dito'y balayo, Loretta. Talaga nga awan, Vanessa. Awan nga min ijay garahe tilugan nga aramatan jay kabarbaro aburangan ang makannawan ni Manong Andrew. Sa dino ti naggapanday di akabarbaro ang makannawan ni Manong mo. Diyak mo. Nasang putaklangan ida ka ni Manong dito'y balay iti na minsan apa nagawid ko.
Oh, apay anak sanay ka itinaunag. Malagip ko lang amin jay sigod ang makanawan ni manong mo. Day di dudoy. Jay kadwa day di papaan na papatay. Vanessa? Kadwa mo't lang at ati kabarbaro a bodyguard ni Andrew day di dudoy. Day ti Jack mo, Vanessa. Uray nga min no agdamagak kat saan mo't lang nga agsaon ni manong. Di nan tumatla ibaga no anya ti agpaiso. Iso adyak masungbatan day ta. Uwan gayam. Anya ti gagaraan ta dito balayo. Apay nga kuyog nak dito ay. Gundawayan ta ti kaawan dito iti kabsat ko. Agsukain ta iti pan nakaopisina na. Bareng no adda maduktalan ta. Ikis mo ti taray ti lugan, Torko. Lumayaw awan ta dagiti mangkamkamat ka data. Aglayon ta na dagos nga agsubli di lugar kayo. Ngayon, boss, kasanon ti planom? Kung nagmano kayat mo nga lukuyan dagiti tao di pinapatay ta. Maliwak tulangan nga ipatungpal day ta. Mabuungon ti sarning iti malikod ti lugan. Basta kumpet ka na yung boss. Itudo kong titaray ti lugan tam na! Adda ak manen, Marcela. Sapay la kumata di mo tagidaksen ti kaadak. Helen, Daytoy laeng ti amok apang suportaken ka iti daytoy agundaway. Kada kayo ken ni Mateo nga anak mo. Juan, maawatak, Helen. Okat, kumusta ni Mindo? Kaspay laeng iti sigod. Awan pay laeng tinagbaliwan na. Ay, anyan, Marcela. Makapaladingit dayta adamag. Helen, Ni Mateo, sa dino ti ayan na. addanaskan nga alaan na ijay balay. Nagawid biit. Kasta ka di. Juan, nga magsublimat laeng no madamdama. Agkuyog tan nga agsubli di ospital, Mateo. Nagranata mo't langan kapoy ti panagawid mo. Mapan ka kadimot, ijay. Wen, sarungkaran kayo kumangarod, ijay. Manuel, kasayaatan siguro nagbantay kayo laangan ana imbag diti lugar tayo. Apay, Mateo. Naulimok mo ti lugar tayo. Ay, sa bali nga mintagparparik na kanyak. Anya? Day tatagpaiso. Iso a kasayaatan no agbalin kayo ana alibtak ditoy. Narigatan. Amangan no addakit di saan tayo nga ammo ang mapasamak. O anya, Vanessa? Ada nakita? Awan na Floreta. Puro matresibo dagiti adda dito eh. Uray siya nga rod. Awan ti nasukainak. Awan ti makitak nga uray anya a dokumento. A posible apakaduktalan ta kuma nga adda ilamlambang ni Manong Andrew. Amangan mo't no saan adito iti pangilamlamangan na. Ha? Adda ka di pa'y amom asabali. A posible anang ilammangan na kadagiti agkakapatag a dokumento nga an na dan na. Awan matan, Vanessa. Dito'y laeng ti ammo. Oh, apay nga insardeng mo dito iti lugan. Boss, katingam, alain ta amin ang mabalin apakailasinan da iti akin kukwete da ito alugan. Apay, Torko. Boss, idispatsyatan da ito alugan. Nasken amaala ta amin apagilasinan. Tapno saan danto amaduktalan ako kam da ito. Saan na masapol? Ha? Saan ko ako ko daytoy? Karnap daytoy alugan, ana pabarulaeng, Torko. Iso asaan na madlaw. Anya? Dayta ti agpaiso. No kastangar, boss. Dumsaagan. Tay itinag kong da ito, di ta diraas. Kati nga, boss. Mapit lang, boss, ha? Pagandarak matlang tayo logan. Tay turong kong di ta diraas. Huwag matanob! Ayos ka lang! Boss! Uy, boss! Ubikan! Pumanaw tan dito! Agsuplitan na di probinsya yun! Napanan niyo ka ni Loretta, balasang ko. Ijay balayda, Mama Helen. Ni,
Naimpagtasan kayo ang nagrarana ijay iti bodyguard ni Andrew. Awan ijay, Mama Helen. Saan mi nga amuno sa dino tinapanan na? Anya? Day tatek paiso. Kat amuyo. Nagsukain kami ijay. Anya? Ay, por Diyos kayo, adwa. Anya ka dinter aramiden yo. Agsapsapul kami ngamin iti mabalin mi nga aramaten kontra ka ni Andrew, Mama Helen. Kasanon no naabutan, no naaktuan na kayo ni Andrew. Amang ano anya ti inaramid na kada kayo. Iso ano maminsan, agtanang kayo ken ni Loretta. Akinlugan iti daytoy Torko. Boss, sakbay ngay mayag iti ayan nyo. Talaga ang nagsagana akon. Tapno at dabak aplan ano ko na. Biliba ka talaga kan ka. Mapangnamnamaan ka, Torko. Kung nagtumot ngamin kan ka, boss, saan kanto apulos amapay kanya? Nasayat no kasta. Ay, nas ka na makasublitan ijay lugar tayo. Ado tinasken nga asikaswak ijay. Anya pa'y dagiti kinadakas nga aramiden ni Andro. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy tinubela tayo anapaulwan. Daluyon!